Unity Victory Popularity Rally amei along alohi sarpo aman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang, Deputy Speaker Doctor Donald Momin, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Surjya Rongphar, MAC Kadom Terangpi, EM, MACS anparta aman pen kedo kethe keding atum chetongdun. Lakha ingkoi Sarupathar MAC constituency angkang apharman Nongthri Dilayan Pacho aklam along Karbi Anglong Autonomous Council Unity Victory Prosperity Rally kepaman pon. Bangso amei along Sarupathar MAC constituency angkang non kacharibom BJP rat chari asong atumsi ason son kachingthur asai amo tame BJP atumsi nangpi pajir thekji. Lasi Sarupathar MAC constituency kapachingthurji aphan tame non ningkan isi angbong Sarupathar MAC arlo tovar melang pen danglok kachingthur asai kapatang pon eji puta bangso amei along ningje pon. Bangso Unity Victory Prosperity Rally along Congress, APHLC, UDF lapen Independent pen kadokave bang phokep ra pho aphai BJP rat chari asong along armung chepa-okdunsi kadokave aphai ta dengponsi Unity Victory Prosperity Rally amei mesen pen pachun pon. News Desk Report, Time News, Diphu. Non dak ration card nangpipo, kelongli atum do tahai lo. Ya kejoi pen, sang kelongji avarsai kelong, hala ke ration card lo. Ration card kelongdet pen aphi, nangtum akejoi pen, si kachelangji avarsai. Hala ke Ayushman Bharat aka chekroi ningkan isi angbong pen, dak lakh pho pho tangka, akejoi pen si kachelangji avarsai, Bharat angkang lo. Nohok hospital le dam tame, na private nursing home le dam tame, hala ke akejoi pensi, lakh pho, pleng beti ke si kachelang avarsai longji. Don nangli atum, ilitum, keklem nangji Team Karbi Anglong mate BJP aparty ke arpu dopik lang lapen asai angdeng dopik. Ilitum ajil dingklui pen kache, kemang, hemprek tame ilitum pelongvek nangji, lapen hemprek tame ilitum hangbom nangji, lapen hemprek longle tik, ilitum sang nangne, lapen hemprek longle tik, ilitum ington nangne, pusi waida klarsa pensi, nangtum ajoine don nangtum. Sita, hemprek longle ako tame ilitum tovar pen chenglo, kejun alang pen chenglo, voreng avarsai pen chenglo, lapen ke dak National Highway 39, Joelson Terang arong pen chenglo, akaprek kaprek asai angdeng atovar tame, monomol mina khai ningje lo ke, pu lahai asai angdeng tame, RCC bridge pen chenglo, tovar pen chenglo, lahai atovar kapachun asai angdeng ta ilitum klem nangji. Klem ponbom nangji don nanglitum. Don nanglitum. Ilitum hemprek kehang amen pen 1986 a-movement ason. Ilitum 1986 a-movement ason. Ilitum hemprek amen pen don rap kedam longle, chevang longle, kachoboycott, hem rit kachipri, je Karbi jan jan angbongsi, ilitum angbongsi, kachechok kachetheng, apran kedam nang ta dolo ilitum. Nelitum Karbi Lo Kacharli Asong, halaso, tiripi along klem rapet, dak Sarupathar, hala dak Suriajan along, Kon Rongpi lapen Dhiren Rongpi aphan ason son, akereng kereng amatsi, apran endet, lason abang ilitum klem nangnelo don nanglitum. Ilitum ington nangpo, ilitum ingsamjin nangsi hang nangji. Je ilitum Mahatma Gandhi Bharat swadhin kehang, alangli kachesong, halaso ingsamjin pensi kachesong. Non violence pensi kachesong. Non violence pensi kachesong pensi, violence avepin pen kachesonglo. Hele kaman, odepin pen, ila alangli chesonglo, Bharat swadhin hanglo. Ilitum ta ingsamjin pen, chingki chesan pen, ning isipet pen, lasi unity puloke, ning isipet pen jongsi ilitum hai hanglo pulote ilitum victory, ilitum haivekji, lapen ining arong alangli si theklongvekji pusi, waida klarsa pensi nangtum aphan pachinilo don nanglitum. Hemprek longvekji ilitum. Sita hemprek kehang ahut, ilitum angbong, ilitum angbong kesorsa nangne. Hemprek kehang ahut, ilitum angbong choboycott nangne. Hemprek kehang ahut, ilitum angbong chechok chetheng nangne. Hemprek kehang ahut, ilitum dokan me kai nangne. Hemprek kehang ahut, ilitum bojar taru dokan hai ta itum, hithi borwa ta ilitum, lason kangkir abang ke pavedan nangji. Ilitum work culture pu neli kaita puve. Bon culture abang pavir nangji ilitum. keklem kachepate asai angdeng si ilitum abangke, ilitum bor-i nangji don marli atum. Don marli atum, Sarupathar constituency amonit mat neli theklonglo, dak sarpimar pen chenglo, sarmar pen chenglo, rong asar atum pen chenglo, lapen ke sorkari gaonbura atum pen chenglo, dak penang abangphu atum tame thip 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 lu pensi mo pen ta mai kedo. Hu kecheng pen neli dak munthi bomlo, along kaprek kaprek constituency penang amei dodampiklo, sita Sarupathar constituency atum dak kedo kethak kelang me, laso abang dak keprekji asai angdeng si theklonglo. Lasi nangtum aphan ning aklong pen puthot kor kero lapen nangtum aphan kardom pajirlo, kurvangthu. Don marli atum, dak nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen Traditional Village Court ta nelitum sanction lo. Rong asor aphan ardi kepiji aphan, rong asar atum aphan ardi kepiji aphan, hadak ta bisar kedar do-ikpo nangtum tame, hadak ta bisar kedar do-ikpo. Mane kanghu kanghi pen chenglo, senen pen chenglo, kechokche aphan, kabisarji aphan, dak ta village court nangtum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen cheperai pen nelitum dak Governor pen assent pen non sanction bomlo, lapen customary halaso a-guide book tame nangtum akejoi pen nangtum longji Karbi Anglong Autonomous Council pen Arleng alam pen tokji pusi dolo, kosonsi bisar kedar aron ateng ladak ta nangtum laso law book ta nangtum lo-ikpo. Hadak jongsi un-e pulote dak district court nangtum nangpathaipo. Hadak ne un-elo pulote latum session court pathaipo, judicial court pathaipo, lapen ke High Court pathaipo. Laso aron ta Karbi Anglong Autonomous Council pen klemlo. Non nelitum prapjin pen ako seng thulo, cheperai thulo. Traditional Village Council. Traditional Village Council lake town along kedo-an ke thek thelo. Haladak abangke ladak atum rong along kedo-an, rong kedo-an arong alongsi isi Traditional Village Development Council sengpo. Haladak ke rong asar si, hadak ke chairman, development chairman ke dovekpo. Anu kaprek kalilo lake, rong asar atum si dovekpo, rong agaonbura atum si dovekpo. Don marli atum, lahai asai angdeng nelitum klem bomlo, isi isi pen Karbi Anglong arat atum kapachingthurji asai angdeng ta, halahai Village Traditional Development Council alongsi tangka nanglepo, kopi pi asai angdeng si klemji ma. Haladak Village Traditional Development Council atum si chingvaipo. Chingvaisi, pini ke dak ke ring well hut nangji, ladak ke school building tiar nangji, open stage tiar nangji, tovar tiar nangji, kuta haladak si Traditional Village Development Council atum si klemponpo. Don marli atum, nangtum Karbi Anglong atok ano ta nangtum chinilo, non theklonglo, isi monsam dolo. Non tame ilitum choro rete na un-e, dak Dera Sangho, Longki Bey akehai pen chenglo, border chairman, KNLF pen alanglitum, lapen Song Mijit Ingti Kathar akehai ta dolo, alanglitum tame, song throk atum tame, pini Karbi Anglong angkang ingsamjin pen monsam do nangji, monsam dolo pulote, isi isi pen kachingthur asai angdeng Karbi Anglong tame chunpo pu mathasi, alanglitum tame pini, ye, central government, state government pen song throk, hele ke ana song atum ta lamdon chetoksi, pini ke ilitum along Karbi Anglong si monsam kedo, ilitum theklonglo. Monsam do pen, halaso lamdon ateng pen, isi isi kachingthur asai angdeng tame, ladak lamdon along pen, MoS, Memorandum Settlement along ta vaidak klasa pen do-iklo don marli atum. Don marli atum, neli akaprek alam ningje-olo, dak pini Sarupathar constituency, pinpur along nangkepidun dopik. Mondol committee pen chenglo, Mohila Morcha, Yuva Morcha pen chenglo, Minority Morcha pen chenglo, lapen club atum pen chenglo, Karbi Rong Asar Amei pen chenglo, lapen Sorkari Gaonbura Association pen chenglo, penang atum dak, mane dak Sarupathar Youth Association pen chenglo, penang atum pinpur along neliphan nangkepido dak. Lasi dak local MAC Kadom Terangpi akehai pen chenglo, MLA akehai pen chenglo, nelitum chingvai chingsai pen, lahai asai angdeng pinpur along nangkepi-an pen, neli piveklo, isi-et pen keklem ponji aphansi neli bor-i ponpo pusi waida prasa pen nangtum aphan pachinilo tonma. সন্মানীয় ৰাইজসকল, আপোনালোকে যোৱা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল নিৰ্বাচনত আপোনালোকৰ মূল্যৱান ভোটটো কাদম তেৰাংপী বাইদেউ বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল হৈ, টিম কাৰ্বি আংলং হৈ আপোনালোকক আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু অভিনন্দন জনাইছোঁ। সন্মানীয় সৰুপথাৰ ৰাইজ, আপোনালোকৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকৰ মূল্যৱান ভোটটো কাদম তেৰাংপী বাইদেউক বিপুল ভোটত আপোনালোকে জয়যুক্ত কৰিছে। সন্মানীয় ৰাইজসকল, আমি কাৰ্বি আংলঙত সৰুপথাৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কাৰ্বি আংলঙত 26টা সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে আমি ডেভেলপমেণ্টৰ কাম কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। তাৰ কাৰণে আপোনালোকক আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায় এতিয়া কৰিব লাগিব। আপোনালোকে ইয়াত ডাইনেমিক, এনাৰ্জেটিক আৰু নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত আটাইতকৈ famous deputy speaker আমাৰ নোমল মমিন ডাঙৰীয়া আপোনালোকৰ আছে। তেখেতে বিতংভাৱে আপোনালোকক সেই সৰুপথাৰ সমষ্টিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আৰু সেই ৰিলিফ ৰ'ব নাই, কেমেৰাত ক'ত আহিছে? আধাৰা স্থাপন কৰা হৈছে। দিবা তলত কওক, দিবা তলত কওক। কাৰণ আপোনালোকে জানে, কেমেৰাত লগতো কিয় দি আছে, হে? ওপৰৰ পৰা কেনেকৈ হৈ আছে, এনেকৈ? চোৱা না। বহুতো অভিযোগ অনা হৈছে, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা অকণ বেক কৰি দিয়ক মোবাইলটো। অফিচৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি ৰাইজে আপত্তি কৰা হৈছে। সেই গোটেইখিনি আঁচনিবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি ৰাইজৰ লগতে আজি ঘোষণা কৰা হৈছে। আৰু সেই সভাতে আজি বেলেগ বেলেগ আৰু ৰাজনৈতিক দল, বিধায়কৰ কংগ্ৰেছ, মহিলা কংগ্ৰেছৰ সভাপতিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কংগ্ৰেছৰ ইলেকশ্যন এজেণ্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি APHLC-ৰ মণ্ডলৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টৰ কেণ্ডিডেট, এই গোটেইখিনি লৈ আজি 451ৰ আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোগদান কৰা হৈছে। সুবিধা আপোনালোকে জানে, আজি যোৱাৰ লগে লগে আজি সংখ্যাই বাঢ়িছে। তেওঁ এজন যোৱাৰ লগে লগে আজি 451ৰ ইয়াত বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনৈতিক দলৰ পৰা ইয়াত ওলাই আহিছে। কংগ্ৰেছৰ মণ্ডল সভাপতিও ওলাই আহিছে। কংগ্ৰেছৰ election agent, candidate agent তেওঁ ওলাই আহিছে। ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট কেণ্ডিডেট তেওঁ ইয়াত প্ৰাৰ্থী আছে যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত। তেওঁ আজি যোগদান কৰে। নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া পৃথিৱীৰ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী, ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা। মানে ৰাইজে বহুতো আশাবাদী। সেইকাৰণে আজি বেলেগ বেলেগ ৰাজনৈতিক দলবিলাকত ত্যাগ কৰি আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোগদান কৰিছে। দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ আঁচনি, যিবিলাকৰ BPLৰ ফেমিলিৰ আঁচনি, ৰেচন কাৰ্ডৰ পৰা বিনামূলীয়া চাউল দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিনামূলীয়া ট্ৰিটমেণ্টৰ আয়ুষ্মান কাৰ্ডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা যিটো দুখীয়া পৰিয়ালবিলাকৰ অৰুণোদয় দিয়া আঁচনিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি PMAY ঘৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিনামূলীয়া ৰন্ধন গেছৰ দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সেই গোটেইখিনি আঁচনিবিলাকৰ দুখীয়া পৰিয়ালবিলাকৰ কাৰণে দিয়া, বিশেষকৈ আত্মসহায়ক গোটবিলাকক, চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকক, যিবিলাকক 10,000ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 50,000, 1 লাখ, 2 লাখলৈকে দিয়া হৈছে। তাৰপিছত এবাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই ঘোষণা কৰিছে, প্ৰত্যেক আত্মসহায়ক গোটত যিবিলাকৰ মেম্বাৰ 1 লাখ টকা পাব, 20জন যদি সদস্য থাকে তেওঁলোকৰ 2 লাখ টকা পাব। সেই গোটেইখিনিবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকে জানে, বোকাজান ইয়াৰ স্থানীয় ৰিপৰ্টাৰ। আগতে কাৰ্বি আংলং কি আছে, সংঘাত, সদায় কাজিয়া কৰি থাকে, এইটো জাতি এইটো জাতিৰ লগত, কাৰ্বি ডিমাচা সংঘাত, কাৰ্বি ৰেংমা নাগা সংঘাত, কাৰ্বি কুকি সংঘাত, কাৰ্বি বিহাৰী সংঘাত, কাৰ্বি নেপালী সংঘাত। কিন্তু সেই নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে শাসনত অহাৰ পিছত, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দায়িত্ব লোৱাৰ পিছত, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ BJP চৰকাৰ অহাৰ পিছত কোনো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাকৰ সংঘাত হোৱা নাই। আগতে কাৰ্বি আংলং আপোনালোকে দেখিছে যে ইয়াৰ উগ্ৰপন্থী জন্ম বহুত হৈছে, কিন্তু সেই উগ্ৰপন্থীবিলাকৰ লগত জন্মটো হৈছে কংগ্ৰেছৰ শাসনৰ সময়ত, কিন্তু সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিছে কাৰ নেতৃত্বত হৈছে? আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত অমিত শ্বাহ গৃহমন্ত্ৰীৰ আশীৰ্বাদ, আলাপ আলোচনা কৰি শান্তি চুক্তি কৰা হৈছে। ছয়টা উগ্ৰপন্থী সন্ত্ৰাসবাদৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি শান্তি চুক্তি হোৱাৰ লগে লগে কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি হৈছে। এতিয়া কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত নাই। আপোনালোকে সংঘাত ক'ৰবাত দেখিব পাইছে? আপোনালোকে জানে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত যোৱা MDC ইলেকশ্যনৰ পিছত এক্স EM মজাৰী হামচিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, এক্স EM Chomang ক্ৰ'ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, x speaker Karbi Anglong autonomous council বাজং টিছ'ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি EM, MAC আৰু প্ৰায় কেণ্ডিডেট আছে, APHLC candidate পৰা আৰম্ভ কৰি, তাৰপিছত ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট কেণ্ডিডেট পৰা আৰম্ভ কৰি, কংগ্ৰেছ কেণ্ডিডেটৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যোৱা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত সেই গোটেইখিনি কেণ্ডিডেট আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত যোগদান কৰিছে। টোটেল এটা বছৰৰ ভিতৰত প্ৰায় 31,000 বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনৈতিক দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত যোগদান কৰিছে। ছাৰ, দেখা গৈছে আপোনালোকৰ এই প্ৰগ্ৰেমটো সাংসদগৰাকী উপস্থিত নাথাকে। তেখেত কিবা অসুবিধা হৈছে, বেমাৰ আজাৰ হৈছে, কাৰণ তেখেত আহিব পৰা নাই। আহিব, প্ৰায় জেগাতে এটেণ্ড কৰিছে। দুটামান জেগাতে এটেণ্ড কৰিছে, আহিব কালি আকৌ নেক্সট প্ৰগ্ৰামত। সাংসদগৰাকী এইবাৰ টিকেট পোৱাৰ সম্ভাৱনা কিমান? সেইটো মই নাজানো, মইতো টিকেট দিয়া মানুহ নহয়, ময়ো এই MAC টিকেটটো ময়ো বিচাৰে মানুহ। গতিকে টিকেট দিয়াটোতো কেন্দ্ৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে দিব, মই নাজানো। কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা তেখেতক ছাপোৰ্ট কৰে নে আপোনালোকে? আমিতো ছাপোৰ্ট কৰোঁ, আপোনাকো ছাপোৰ্ট কৰোঁ। আপুনি যদি টিকেট দিয়ে, আমি পালে সহায় কৰিম। কিন্তু BJP ticket হ'ব লাগে, বেলেগ টিকেট হ'লে হ'ব।